Şimdi nazal polip, alerjik rinit, eyvallah. Burunda bir problem var. Bununla birlikte en büyük şikayet ne? Horlama. Evet. Şiddetli horlamadan şikayet var. Kilo ile beraber horlama arttı. Evet, kilo almak horlamayı arttırıcı faktördür. Dil köküne de baktım, dil kökü gayet iyi. Horlamaya neden olan yer sadece burun değil. Yani biz burnumuzu ne kadar tedavi edersek edelim, ne kadar açarsak açalım, sizin horlamayı arttıran asıl faktör orta kat. Yani sizin yumuşak damak bölgeniz. Şimdi tabii ki sizin horlamanızı arttıran nazal polip, geniz akıntısı, alerjik etkenler, bir sürü faktör var. Dolayısıyla burnunuzu böyle her zaman bir kilometreyi sıfırlamak için yapılacak bir takım tedavi yöntemleri var. Ama bu burnunuzu açtığımız zaman horlama tamamen geçmeyecek, düzelmeyecek. O yüzden ikinci bir tedavi ihtiyacımız var. Boğaz bölgesine. Dil kökünde bir sorun olmaması iyi. Zaten apne çok tarif etmiyorsunuz. Yani eşinizde, sizde. Apneli hasta görünümünüz de yok. Yani sabah yorgunluğu, gün içi uyku hali, akşam televizyon seyrederken uykuya dalma. Bunlar ağır apnede olan şeyler. Ağır apne olmaması bizim için de bir avantaj. Dolayısıyla her hastanın tedavisi kendine özgü. Şimdi sizde belirleyeceğimiz bir tedavi protokolü var. Ama siz Çanakkale'de yaşıyorsunuz. Senin karşı esnaf arkadaşının tedavisi farklı. Evet, evet. O yüzden hep bunları anlatıyorum ki bu tedaviler kişiye özgü tedaviler. Tamamen kişiye özgü tedaviler.